Sammy boy. Okay, ni sure ku va ha lunghisa ku va ha lunghisa swa vuthekiniki a ni tivi ku ku nga va kha ku humelela yini lexi xi va delayaka mara hina vona moyeni ni ta va ni kha ni hlaya ti-comments ta n'wina loko va ha lunghisa leswi va nga ku swi lunghiseni a hi ntshunxeko and then Tami? Ahee, ahee, ahee. Yeah. Hi pfukile nga vona. Problem lava va nga ku hi tweni kwala tlhelo ka n'wina yi endla eku. Mo ni zama ku move la ni nga kona. Ya moya kule na vo because ha va twa. Hi pfukini minjhani vanhu va Xikwembu? Okay va ha lunghisa swin'wana na swin'wana Tshami boy a ni tivi ku ri i ncini xi nga va ku xi ri problem. Hi mina rhambo ku hundza hinkwavo so He Tshami boy. Ahee. Mi le ku tlangiseni ka tivhidiyo tin'wani kwalano ta rhasa. Tinqambi na Okay. Yena madyambu yes. Ya swi tikomba va ri ku biweni hi vuthekiniki loko va nga bohi vuthekiniki swi ri lava va nga tshametela na vona va lava ku va twa hi tifoni ta vona va lava ku va twa hi ya vona ne ya se vanhu va sungula ku complain-a hi ku a swi professional ene ni yima na vona ku ri mhaka ya ku maybe hi ro sungula va request-a so a ni TikTok na yona ya confuse nyana ma vo so but lexi hlamarisaka i ku ti-video letiya va ti tlangaka ti le ka wall ya mina so a ni tivi ku ti kuma kha ti tlanga njhani. Ve ri ni vula vito ra vona a ni swi koti ku vula vito ra n'wina hi Thabo ri complicated nyana. Ahee. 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 Ya ma vona se mi endle swona. Se ni endle swona. Mhani luya a ri ku mi disturb-eni. And I'm sure a vulavula na n'wina mhani loyi. Eh. Mi pfukini? Hi pfukile ngo vona. Hi pfukini. Movha mi ya ti pfalela ndzeni ka movha mo ku swa fana. Ndzi na ti pfalela ndzeni ka movha na ku ha swa fana. Ni tshemba ku a hi mali ya masagwadi yi nga xa movha. A hi mali ya masagwadi. Okay, Mr Xirinda, ni kombela ku mi byela vanhu lava va nga mi tiviki ku ri hi n'wina mani wa le kwihi. Oh, a ni khensi swinene G1. Le a vulavulaka i Tshami Boy. Hi mavito hi ku hetiseka i Tshamiseka Xirinda. Loyi a sukaka le hansi le eTlhava Goza ka Makhasa. Tshami Boy, a hi xihundla ku mi dumile. Hi ku tleketlela masagwadi ne lama ma nga tsandza vanhu va ku tala swinene na lava van'wani va nga ma kuma a va kumangi ma ku ringana na n'wina. Mi titwa njhani hi mhaka leyi? Ni titwa ni tsakile swinene swi tlhela swi ni encourage na mina swi endla ku ri na vaseketeri va mina ni nga va yisi hansi tanihiloko va ni votelini ku ni ya mahlweni na music. Yeah. Mi nga ku yini ka vanhu lava va nga mi vhotela loko mo tshuka mi nominate-iwe kambe ka a ni ku na lava va ku a send right hambi vo ka ni nga ha vhoteliwi next time ku na lava va ku va ha swi lava just ku keep-a record. An se za ni va right eka lava va ka vaseketeri va mina va nga ni vhotela ni nga ku a va tlhe va ngeta nakambe leswi va nga ni vhoterisa xiswona lembe leri na lembe ri taka loko no tshika ni nominate-iwini a va tlheli va ni vhoterisa leswi va nga ni vhoterisa xiswona lembe leriwani. Va yisa mahlweni, ni ta nyanya ku duma. Okay, ni vona un'wana a comment ku i mani yaloye. Guys, loko mi lava ku tiva ku i mani loyiwani, because already se u ti tivisini, hlayani laha hansi ku nga tsariwa hi swilo swo basa, laha ku tsariwe vito ra yena, mi ta swi kuma ku i mani. Ni hi byeleni ku ri album leyi yi nga mi tleketlisa masagwadi hi ndlela leyiwani i album ya n'wina ya vungani? Ni kombela mi vhe mi hlaya na vanhu lava mi nga yi tirha na vona. I album ya mina ya vu-4 leyi ni nga yi tirha na Mabevani, ni yi tirha na Ndongwe, ni yi tirha na Tekani Chirinda, ni yi tirha na Oscar Makamu, ni tlhela ni yi tirha na N'waxigombe, ni tlhela ni yi tirha na Mi vona nga Hi vona va nga tlanga katara. Okay, mi vona u nga ku i ncini xa ku hlawuleka xi nga hambanyisa album leyiwani na letin'wanyani tinharhu ti nga hundza? Loko ku la ta mi byela ntiyiso, album leyiwani yi tirhiwini swinene, na leswi nga tlambiwa, na leswi nga chayiwa, na leswi yi nga balansiwa xiswona, swi endla ku yi hambana na album letin'wana leti nga le ndzhaku, ku ve na improvement yikulukumba ngopfu compared to the album leti ti nga huma malembe lama ma le ndzhaku. Okay, ka vanhu lava va seketelaka music wa n'wina na vanhu lava va nga mi hlawula, ne mi nga va tshembisa yini ka album leyi taku, ku ni ta va ni improve leswi ku swa fita ku na nkarhi lowu taku va mi seketela the way va nga mi seketerisa xiswona sweswi? Ene i ncini lexi mi xi twaku nga ku loko a mi yo xi ngetelanyana ka leya sweswi album, a mi ta matleketli hinkwawo? Lexi ni fanekele ni xi endla ka album leyi yi nge le ku teni, leyi se yi nga rhekhodiwa, yi nga hela, yi va ta tlhe yi ediwa tinsimu. Yo lava ku tlhe yi ediwa tinsimu leti lava ku ni improve ku ma improvelo ya kona i ku ni vona ku ri vanhu va ka hina swinene va ka Gaza va rhandza tinsimu to cinisa na tinsimu leta to ma ti twisisa musi, so ni lava ku ta va edela tinsimu timbirhi ku ti nga vi ku ni pfa ni huma nyana ka genre la mina, mara a ni la ku huma straight, ni lava ta va edela tinsimu to cinisa ntsena. Okay, ka leyi nga hundza a mi twi leswi u nga ku a mi fanekele mi swi ngetelini? Ka leyi nga hundza a ni twi ku a ku ri leswi a ni fanele swi ngetelini. A hi teni ka masagwadi moxe. Siku ro sungula loko mi twa vito ra n'wina va ku ri le ka va yimela ku langwa, mbilu yi te yini? Heyi, yi tlhela yi bela henhla, a ni tshembangi na mina ku leswi ni swi twaku hi swona na ni yi na swi tshemba hi siku ra vunharhu loko se va kha va ti holela ka radio, ivi se ni vhela na mina ni sungula ku ti advertise na mina ke. Mi twa nga ku ncini xi nga va hlohlotela ku va za va mi hlawula? Ni twisa ku lexi nga va hlohlotela i mongo lowu nga le ka tinsimu ta mina na matlangelo ya kona, xikan'we na swichayachayani kumbe na mastering. Okay, loko se hi fika ka siku ra masagwadi roxe, before mi teka na sagwadi na rin'we, a mi chuhwini kumbe a ni ku na leswa swa ku mi nga chuhi mhaka ku tiva ku mi nge yi kumi, ku na ku mi nga chuhi mhaka ku tiva ku mi ta yi kuma, ku na ku mi chuha hi ku mi nga swi tivi ku ta humelela yini, a mi titwa njhani? Ku la ta mi byela ntiyiso, a ni chuhwini, tanihiloko ni langutise the way vaseketeri va mina leswi va nga ni voterisa xiswona, na vanhu lava a ni famba ni navetisa tivhoti etikerekeni na kwalomu ni tirhaka kona, the way a ni chuhwini hi lero a ni nga lavi ku va disappoint-a, tanihi ku ni va kombeli swi ka swi suka mbilwini, na vona va tlhela va ni vhotela swi ka swi suka mbilwini, se a swi ni endla ku ni va na ku chuha ku ri xana ni nga va ni va poyirile na, ma swi vona? Loko mi tlakula yo sungula, mi titwe njhani? Hey, to be honest with you, Mina na n'wina loko hi vonana a ma ha kumi yin'we, ne? Loko ya vona na sa ni tikhomi ti ri tinharhu. A mi tikhomi ti ri tinharhu, why ni nga mi khisamelangi? Mara laha ni bayizini laya. A ni swi tivi ku mi nga ni khisamela. Okay, yeah. Okay, loko mi tlakula yo sungula, mi titwi njhani? Eyi, ni titwi ni tsake swinene, ni tlhela ni va emotional nyana endzhaku loko se ni ta ni yi tlakurile, because I didn't believe ku ri swi endlekile, ma swi kumani, a ni tshembangi. Mara ni twa nga kumbexani na ri ku lorheni. Loko se na tlakula vumbirhi, hi la se ni nga tshemba ku hi mpela hi It's happening. It's happening, yes. Yeah, okay. Endzhaku ka loko se mi ta teka liya yikulukumba nyana ya kona, liya ya ku hetelela, ku tiyini endzeni ka n'wina? Because vanhu vo tala ne hi believer ku loko munhu a kha a kumetela swilo swo kahle, i faneke a tsaka swinene, a timbeyambeya. Mara van'wanyana, hi mhaka ya ku ya hi ku a va swi tekisi ku yini before na ku ya hi lava humaka kona, va tikuma va tsana ematshan'wini ya ku va tsaka, ma swi twisisa? So n'wina mi titwa? Eyi, ni twi ni tsake swinene. Ni tlhela loko mo langutisa kahle, loko na ka ku na tivhidiyo leti va nga teka vanhu loko se va huwela, va huwela sagwadi lero hetelela, ni zi ni nghena ni a na ha ka ri xibekani, ni ve ni teka xibekani ni xi veka sayitini, xi ta khoma hi manager ya mina. Se ni sungula ku fayitela ke, ku fayitela ni vula ku cina, hi leswi se a ni tsakise xiswona. Iye, ni ve ni tisa ku ri no, a ni nga fanekangi se ni tikuma se ni kha ni performa. Ku ri swi le ku endlekeni. Se swi le ku endlekeni, e ma swi vona. Up ya ku performa ne? A ni mi khomangi kahle. A mi nga ri kona ka line up ya ku performa ne? E, a ni nga ri kona ka line up ya ku performa. A mi vheti mi khalela nyana kwalaya. Ene mi vheti ni khalela na mina, kumbexani leswi va nga swona ni kha ni banenge, kumbe leswi va nga swona ni kha ni banenge, rin'wana ra masiku na mina va ta ni vitana, ni ta performa ku fana na van'wana. Okay, ni nge se sungula ku teka swivulavula swivutiso kumbe swibumabumelo kusuka ka vanhu ne. Ni lava ku twa ku mi titwa njhani hi vanhu lava va ku va kha va mi tseketsela hi marito ma ku hambanahambana, hi swivulavula swa ku hambanahambana. Ni kombela ku ni nga swi pointi hi xin'we xin'we, mara ni ngo nyika example ya ku loko va ku hina tshami a hi n'wi tivi, ni vula ku mi titwa njhani hi swivulavula swa ku fana na sweswo. Ni kombe mi tlhe mi ku mi hlamula na ku mi nga ku yini ka vona vanhu valava. Xo sungula, ni tlhela ni titwa ni ri wa kateko lowu wa kha vanhu vulavulaka hina tshama hi n'wi tivi. Eka vona vanhu lava ni ta ku a va yi mahlweni va vutiselana, va tlhela va tseketsela ku ri Tshami Boy i mani. Ni tshemba ku rin'wana ra masiku va ta za va n'wi tiva, ku fana na sweswi se va nge le ku n'wi tiveni. A na va nga n'wi tivi, van'wani se va n'wi tiva, mara ni na ku tshemba ya ku ri no, Tshami Boy a va n'wi tiva vanhu, a va ka na tinsimu ta yena a va ti tiva, a va ka va nga ri sure i ku xana i ta Tshami Boy kumbe i ta mani na. Ya, ni tsundzuka hi rin'wanyana, ni hleketelela ku ri nga va ri ra last year, ra ku vulavula hi rirhandzu. I ri nsimu rin'wana a ri dumi ngopfu, a hi tshama hi kha hi hlangana na rona ka TikTok. Ni sapota liya ya ku va nga va va kha va swi tiva ku ku na tinsimu ta so, mara va nga ri sure ku Tshami Boy wa kona hi wihi. Mina na mi tiva, ni mi interviewa ra vumbirhi. Mi ze mi ta na haleni hi ta mi interview, ni mi khigelini. Loko a ni swi tivini ku siku rin'wana mi ta tleketlela masagwadi, so a ni fanekele ni vumbe vuxaka byin'wana bya serious ngopfu. Sweswi a ni ta ni kha ni kuma share. A mi ta mi kha mi kuma share ya n'wini sweswiwani. Ya, ni kombela ku pfa ni kha ni teka lava va lavaka ku communicate na n'wina, va ri vaseketeri va n'wina, va kota ku kuma nkarhi wa ku va vulavula na n'wina. Prophet. Ahe, HIV. Ahe, va lava Tshami Boy. Hawa, mina no la ta va khensisa. Na mehe a ni nga va tivi, mara ku na munhu loyi vo ngo i Tshami Boy, a ni swi tiva. Mina no la ta khensisa, ni ri aka vo a va hi va khensa Xikwembu. Swa kala hambi ku ri n'wehe Solly Makamu, mi legend, mara mi tshama mi teka award. So a va khensi Xikwembu, swa kala leswi xi nga va endlela swona. A hi matimba ya vona na matimba ya vanhu lava nga va vhotela, a swi lo rhandziwa hi Xikwembu ku vona hi vona lava fanekele ku va ya kuma award. Se a va yi va ya xi khensa. Loko ku ri ku a va nga se xi khensa, loko ku ri ku ma karhi ma ni twa, famba ni ya khensa Xikwembu hi bava. Na kha na mina. Mina ni yimbelele tinsimu, swi ni tsandza, ni ze ni tsutsumela kerekeni. Na ku duma ni nga duma, ni twakalangi, ni lo helela mpfhukeni. So n'we ku kombisa ku Xikwembu xi na n'we, ende xi mi lava kokwalani, fambani mi ya xi khensa. Swa kala ti-award tinharhu i swa matimba swinene sweswo. Ni ri a xi mi pfuni, xi mi katekisa ku ya mahlweni, music wa n'wehe wu kula wu andza. Na khensa swinene, Prophet. U khensa mina. Dankie. Ku na mesa un'wana hi vutshami ve ri i vaseni la i humesi comment yin'wana a ku hi proud ngopfu hi n'wina mi le ku hi tlakuseni tanihi hi tiko ra ka Makhasa. Yeah, so lavan'wana va tin'wani ti-comment ti va ti kha ti nga qondanangi na n'wina, va kha va vutisa prophet, so a ni nge mi hlamuseli hi tona. Tumi. Mr. Shirinda. Ahee. Minjhani na? Hi pfukile minjhani? Hayi, hina ho lava ku basisa, ho lava ku tiyisa kwala ku hayi, hina ha tinyungubyisa hi n'wina, a hi nge vuli ku kusuka ka Makhadzi, kusuka ka Xigala, ni mi wela ka vuhosi bya ka Xigala. Hi swona. Hayi, mi hi veki mani mbini. Se hi ya ti display ni ri ti award le tribal ya hosi Xigalo le, just ku vanhu lava nga mi tivi va ta mi vona, and then if swi ri possible hi va na no famba hi kha hi komba vanhu va za va mi tiva. A ni vera va claim ku a va mi tivi. No, hi ta display kahle hi December. For now a hi nyike chance, va hi ndhundhuzela ku sungula. Hi ta za hi lava na bazi ra Springbok. Ya, ku na xiyimbeleri xin'wana xi nga ta xi vula xi ku mbyana a yi vukuli movha leyi nga yima, ku za vanhu va vulavula hi n'wi xi komba ku va mi tiva, and then vo chava ku vula ku va tinyungubyisa. Ni khense swinene, Mr Duma. Ha khensa swinene. Thank you. Ni khensini boti. Na ku xin'wanyana lexi ni nga xi vulaka ku tatisaka liya ku movha ku lwa leyi fambaka hi butshani. Un'wana na un'wana ku na siku ro sungula ra ku munhu i n'wi tiva hi rona. Lava va nga mi tivi ka leti taku ti-award va ta mi tiva hi ku se ku na Tshami Boy, swi sungurisa sweswo. Na hina ku na laha va nga sungula ku hi tiva ku kuma ku a va nga hi tivi all along. A ni ri ku ringeteni ka ku teka van'wanyana, swi tikomba va nga ri na network. Mo ni zama lowun'wanyana a request-ini la ku endlela ku ri hi nga dyi nkarhi. Okay, va nghenini lava nto va kombela va vulavula hi wun'we sa ni tekile lavan'wana. Composer SA. Aye, minjhani? Hi pfukini. Hayi, wona u lava ku tata ku khensa hala ka ntambi ya hina. Hi vuyisa sagwadi. Ahee. Hayi, a khensa man. Hayi, na khale hi ri na n'wina. Mi artist ya hina ku susela kwale ndzhaku kwele. Na khensa man. A khensa mina. Swisolo swi ta tshama swi ri kona. Hina hi ri hoyohoyo. Hayi, ku khensa mina. Ni nge se ya ka Alco the Composer. Ku na un'wana CIC of my life. Ni kombela mi mute microphone. Va ri question leyi a ni fanekele ni mi vutisa yona i ku hi yihi secret tip or strategy lexi mi nga xi tirhisa ku wina masagwadi lama. A ni twa ingaku mi swi hlamulini loko mu ku a mi hamba mi famba mi campaign-a lomu tikerekeni na le kwihi kwihi, ene it's not like mi lo fika mi yisa xi envelope xa vito ra n'wina hi le sayitini hi nga ta ku mi nyokoveli njhani, because xa n'wina a ku ri ku campaign-a, ivi leswin'wana hinkwaswo a swi nga ha ri ka n'wina, a swi ri ka vafambisi va masagwadi. Mara loko mi tsakela ku xi hlamula, mi nga xi hlamula hi marito man'we. Sweswi mi nga swi vula eButsoli ka ha ri swona. A ni hamba ni famba lomu tikerekeni ni gangisa tivhoti. Lava nga swi tiviku, ni n'wana Gege Chap ne i papa tsongo na i papa. So na vona va famba va kha ni campaign-ela tivhoti letiwani. A va ni navetisela lomu tikerekeni. Na kolomu ni nga kona hala ni tirhelaka kona. Ku lava ta mi byela ntiyiso, vanhu va ndhawu leyi ni nga kona kumeka kona va ni rhandza swinene. And music wa mina va wu rhandza swinene. And va vi va ni vhotela swinene. A vo ngo vhota hi wun'we wun'we, a ku vhota nuna, ku vhota nsati, ku vhota vana, hi layini hi layini, va kha va ni seketela hi ndlela yaleyo. Alco the Composer. Ahee. Vulavula na Ntlana. Minjhani? Hi pfukile ngo vona. Minjhani? A ni tivi ni ta ku ni lava ku ta vutisa la ku ta ku hi i ncini, like mi titwa njhani ku va mi tikume mi bukutele masagwadi lama, swi tisa yini ka n'wina, naswona i ncini lexi mi nga tshembisaka eka vayingiseri va n'wina lexi xi nga mi hlohlotela endzhaku ka loko mi teke ti-award, ngopfungopfu na vanhu vo fana na mi va ku a ni nga mi tivi, mara hi ku se mi teke award se na mi tiva, kumbe na lava nga vantshwa ka n'wina? Hi swihi leswi mi nga va byelaka swona? Naswona mi titwa njhani loko ku ri na vanhu lava va solaka ku va mi teke ti-award va nge a mi fanele mi nga tekangi hi ku a mi dumangi? Naswona mi swi papalata njhani swilo swa ku fana na sweswo? Alco the Composer ni sure ku ma ha ku nghena va swi hlamulini sweswo hinkwaswo swivutiso kumbe va hlamula ixi kombe va hlamula hi ku na ha ku fika ku ri a gezi. Vonani show leyiwani hi ta tlhe hi teka hi yi yisa ka YouTube ka G1 Solly Makamu channel. Ni kombela mi tlhe mi yi sungurisa kona mi ta kota ku kuma tinhlamulo because swi va swi ri i swi dyanyana nkarhi for lava va nga sungula na show. Oh, ha if yi ta ya ka YouTube a ku na problem, ni ta yi landza kwale. Yeah, no, yi ta tlhe yi ya ka YouTube. Okay, ku na lava va nge vanhu va ta tshama va kha va vulavula so va mi khensisa ku ma mi wini ti-award. Van'wani va vula leswi a ni nga mi byela swona i sis Khensi va ku munhu un'wana na un'wana ku na laha sungulaka koho ku duma, mi sunguli kokwana ene swa endleka se mi nga ha yimi mi fambisa sweswiya. G1 a ni yingiseli ngopfu tinsimu ta Xitsonga mara lahaya ka Gaza a lava a va hlayi swona. Ve ri lowu i nkarhi wa n'wina, tshamani mi tiya i sis Khensi va lava. Vanhu va vulavula hi God vutisani G1 u vulavuli over ko va ku Xikwembu xa xi kona sweswiya swa ku taniya. I think vanhu vo ku tala vo mi themendela na yimeli la nga ta request a lava ku mi vutisa kumbexana a lava ku tisa marito ya ku ndhundhuzela hi twa nga ku vona ve ri yini. Ya ni ta ni khomela a hi nge tirhisi na vito na rin'we ra nqambi yin'wanyana leyi mi nga tirhangiki na yona hi Butshami Boy la aka show leyiwani because i show ya n'wina, yi endleliwe n'wina special, hi arrangeli n'wina ku hi ta tlangela na n'wina. So mo ni rhanga ni teka lavawani va hi twaku va ri yini. Mi ta ni khomela loko na huwa ni ku na mpfula la ni nga kona. Mperi, Ahee. Minjhani? Hi pfukile ngo vona. Hi kona. Mina a ni na xivutiso no nghenela ku hoyozela n'wana ka hina. Na khensa. Ku munhu un'wana na un'wana ku a duma ku na lomu swi sukelaka kona. Hi swona. Ende hi ku ya hi xiyimo xa leswi wehe u nga swi kuma swi ya hi ku u campaign-isi ku yini, vanhu va ku vhoteli njhani. Swa endleka u nga dumangi atikweni ra ka hina mara ku ri na lomu u nga duma kona ene vanhu va ku nyika support leyi yi nga fanela. So khomisa sweswo ya na mahlweni u tiya u va strong, swivulavula swi tshama swi ri kona. Vo G1 ku nga khale va kha va yimbelela va swi tiva swo fana na sweswo. Munhu u nge hi tsakisi hinkwenu a wu mali. Hi So swona. congratulations n'wana ka hina. Na khensa swinene. Khensile G1. Thank you. Na khensa swinene. Mpfula leyi nga ku se yo rhumeliwa na yona. Hayi mara mina hi mi twa kahle. Okay. Mo ni teka vambirhi vanharhu. Vo n'wina mi nge ku vhoti vo mani he guys. Loko va vhota a swi ngheni ka Tshami Boy, swi nghena ka nambara leyi a mi SMS-ela ka yona. Se there's no way n'wana wa vanhu a nga swi tivaka ku i vo mani lava nga vhota. A hi vutiseni swivutiso swa valid. Captain. A nga ku munhu la. A ni lava ku hi pfala hi half past so mara ni ta rhanga ni teka lava va nga request-a hinkwavo hi ta kota ku songasonga. Eh, G1. A hi Manyukosi. A ni lava ku a ni nghenela ku hleka leyi mi heta mi ku mpfula leyi ta za yi borha mpfula leyiwani ya manyanyuka he. Wa u nga type-angi swivanhwana swo hleka Ibrahim. Na mi nga ta twisisa ku ni hleka yini. Hey, ha chapu. A mi ri ku i ti-question ta yini ta vutisa. I ti-question ta yini ta vutisa mi kume xikarhi no va ku hindzeni. A wu twali kahle. A no va ku hindzeni ku vutisiwa yini hi ta vutisa before hi famba. Hi G1 hi ri ku vutisiwa yini hi ta vutisa before hi famba. A ni ku twi Ibrahim. Hi ri ku vutisiwa yini hi ta vutisa before hi famba. Hayi tshamanyana ka comment or u mute mic i ri kwalano va ta ku nyika light lavan'wanyana then i ta vutisa yes. Magwazani. Ri Butsoli Or na Magwazani. Boy. Ahee, ahee. Hayi, hina hi lava ku mi ku va mi teke ti-award. Mi corona leyi hi nga sungula ku yi vona hi ti-award na corona loko yi fika a yi ngo tiva hi vona ku yi le ku teni. Hi yo tivikela corona yi fika yi yindla hi ndlela ya yona. Se na n'wina corona kusuka namuntlha mi tindlele vito ra n'wina ri ya henhla. No, na khensa swinene ma. Ya, hayi, hi khensile. Dankie. Yeah. Okay, ni khensini swinene. Mo ni teka un'wanyana ye ya mpfula leyi ya vanhu. Ahee. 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 Humani. Ahee. Minjhani makwawu? Hi pfukile ngo vona. Hayi, i Pop City la Mzilikazi. Ahee, Mzilikazi. Ah, hina ho tlangela, ho hoyozela ti-award ti nga vuya ka Xirinda ka Mahumani. Na khensa swinene man. I nyiko ya ka Mahumani yeleyo, a va vulavuli va ta karhala. Na khensa. Na ku xivulavula xa ku ri a wu mali n'wana mbava nga ta rhandziwa hi tiko hinkwaro. Hi swona. Yeleswo madala. Dankie. Hi hina wo nghena hi vambirhi huma vanharhu. Hi nghene hi vambirhi hi kuma 3 wa ti-award. I Mahumani yaloyo. Hlayiseka. Na khensa, dankie. G1, bye bye. Okay, ku na un'wanyani e Butsami u ri mi nga va byela yini tinqambi leti va nge se tivekaka? Ni nga ku ka tinqambi leti nge za ti tivekaku va nga heli matimba. Ku fana na Tshami Boy, i khale ni kha ni yimbelele, khale ni ri ka gondzo ra vuqambi, mara a ni zangi ni hela matimba. Loko ni kha ni humesa album yo sungula, swi ni endli ku ni va na ntlhontlho ku humesa album ya vumbirhi, yi ni tlhontlhete ku ni humesa ya vunharhu, kondza ni humesa ya vumune. Se na lava va ha taku va nge za va tivekaka na vona va nga heli matimba, a va yi mahlweni, rin'wana ra masiku ri ta fika ra vona va ta tiveka, ku fana na Tshami Boy a nga tiveka hi siku rin'we. Happy? Yes. Minjhani boti? Happy? Va vona. Hi pfukile. So ni le ku pfumeleni ka a ni we le ku le Vulavula na nqambi. A hi rhandza ku mi khensisa boti, hambileswi hi nga mi tiviku, mara hi ri hayi, a khensa yanani mahlweni, mara mi va mi kha mi kopa tin'wani ti-notes hala ka tin'wani tinqambi, a hi swona? No, na khensa swinene. Hi swona. Khensini swona. Dankie. Mo ni teka boti wa n'wina nyana, a ni tivi ku yi layini. Ahee. Ahee. Kunjhani mntwana? Hi pfukile ngo vona. Ni kona. Kumbe va lava hi va nyika album hi December va ta kota ku tiva ku Tshami Boy i mani. Manager wa vulavula. Va ta tivutisa. A va twisisa lava so hi lava va ku yi gangisi munhu hi ku wa ka hina ivi va yi kaneta yi ku one request. Hi leswi nga endla xiswona. I manager wa kona. A ni swi tivi ku why network, oh, yi vuyile. Network ya mina yi tshikinyana. Okay, hey, guys, why se mi requesta mi tele hi nkarhi lowu ku ri ku a ni fanekele ni pfala? Hambi ku mina ni famba ni vulavula na van'wani, mara hi ta va nyika album loko va hi lava. Ya, album yi kona na le ka ti-online stores, munhu a nga ti googlela yona. A nga ti kumela ka ti-online stores. Bye bye, G1. 666. Cashman. Ahee. Minjhani? Hi pfuke, minjhani? Hi pfukile. No man, a ni lava ku tiva ka nkulukumba. Ni mina lexi ni nga hetelela ni nghenela ngopfu ka xoho i album leyi ni nga va na yoho sweswi, because ni ve na yo ngopfu. Ni le Cape Town ne. Ni ve na yo ngopfu, ende ku ni ta tiva yini, mi tive kwala ka TikTok, swa ku rhandza ku nghenelela ngopfu ka TikTok, because ni munhu wa ku rhandza loko ni nga li busy hi weekend. Vanhu le busy hi TikTok mara album ya yehe kahle ka ni nga mi tiva yo hi leyi ni nga na yoho sweswi na yoho kwala ni nga ti tlanga album ya yehe hinkwayo ni nga yi tlanga. So hi ku navela ka mina leswi mhani swi navela a swi fisa mbilu na mina swi endlekile na ku khensisa boti ni kombela u endla swin'wana swa ku hindza leswi because swa ku u na album ta ku tala u tivela ku la album u te album ya vunharhu a ni nga yi tivi ni No, na khensa swinene. No, ni khensile n'wana bava. Ni tsake swinene ngopfu loko za swi ku weekend hayi to ni tlanga ka tona ka mina ndlwini. Ah, na khensa. Amalalisela dangi mana siku ra kahle. Thank you. Dangi Ku na ejiwani. mheza un'wanyana. Khensile. Tshami ve ri i rings u ri ni mi vutisa ku ri hi nga tshuka hi langutele album mi feature Xindendefu na Oscar Makamu aka track yin'we na? Wahlanya loyi. Mo ni hlamula hi ndlela leyi, va nga tshika va yi languterile. Okay. Eish, moni ku loko yi ku kota to ha heta hambi se ko va ka ha ri na vanhu because vanhu va requesta nkarhi lowu hi nga a gimeta a ni tivi swi endliwa yini. A ni tivi un'wanyana la yo nyamalala, ni tivi ku humelela yini. Mo ni ringeta ku cheka un'wana if ku na un'wana Mr Serious kumbe yena yi ta va serious hi ku nghena. Ahee. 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 Mpfukile. Hi pfukile baba. No, hayi no nghenela ntsena ku mi hoyozela mani ri hoyohoyo. Mo sorry, ku na mesa un'wana ve nge Papandzalo i khale a ri ku rhuketeleni la. Ni kombela ku endla example hi yena ku na swi tiva ku xo bloka xi le kwihi. Danke. Hi nga ya mahlweni. A ni ku no nghenela ku mi hoyozela. Swo tala leswi ni nga swi vulaka hileswaku swi vulavula swi tele mani, ma tiva swi vulavula swi tele. N'wina mo tiphina hi ti-award teto, na hina se ha mi tiva vo Mr Serious, se hi serious hi ku tiva music wa n'wina, ma swi twisisani. So ya Xikwembu a xi mi katekise. Hi ha langutele swo tala, se na mina na mi followa sweswi. No, na khensa swinene man. Inkomu. Thank you. Okay, mo ni teka vambirhi nyana kha hi ya ku songasongeni. Na mina ni twa ni tsaka hi vutshami loko Xikwembu xi kha xi mi pick up hi ndlela leyi. Ene laha mi nga ta vona ku se xi lava ku mi yisa kule swinene ne. Ku ta sungula ku deda na lava mi nga kusuhi na vona. Hi swona. Va sungula ku mi komba nhlana. Vhetani mi swi tiva ku se Xikwembu xi lava ku tirha kwalano. Because Xikwembu a xi swi tirhi, a xi swi koti ku tirha laha ku nga na swindodzi. So xi rhanga xi endla ku swindodzi swi ti sefa hi swoxe xi ya sayitini mi sala mi khuphuka. A ni ri ku ringeteni ka ku teka mihisa n'wanyana la ku nga va nga na network. Va sungula ku komba nhlana. Vhetani mi swi tiva ku se Xikwembu xi lava ku tirha kwalano. Because Xikwembu a xi swi tirhi, a xi swi koti ku tirha laha ku nga na swindodzi. So xi rhanga. Ya nga ku vo tala lava ni nga tekateka sweswi a va ha ri na network kahle. Mo ni ringeta ku teka two yo hetelela. Zava Boy hi yaleyo. Ya Zava Boy, minjhani bo Tshami? Kule ngo vona. I Zava Boy lowa mincino wa Tshami Boy. Hayi, ya hoyozela, ti vuyini kaya ti-award. No, na khensa swinene. Ha ta cina ya mahlweni, hi cinela Tshami Boy ene ni tsake ngopfu ku sweswi Tshami Boy se u tiveka ngopfu, na lava va nga swi tivi na Tshami Boy va n'wi tiva sweswi. No, na khensa swinene. Hi ta kombela ku celebrate hi December, hi ta kombela ku celebrate hi December le kaya. Hi ta celebrate. Hi swona, hi khensini Mr Makamba. Okay, na khensa swinene. I ku tshami ku na misa un'wana ve rivaseni laha u ri tinsimu ta n'wina ti le ka layini ya Makhwabemuda ku nga va ku ri role model ya n'wina na? Ti nga va ti kha ti yelana na line ya Matswa Bermuda, mara a hi line ya Matswa Bermuda, i line ya Tshami Boy. Matswa Bermuda a hi role model ya mina, mara i munhu loyi a ni n'wi rhandza swinene na yena. Role model ya mina i papa mina, ku nga General MD Shirinda. Okay, ni kombela ku teka wo hetelela hi ta songasonga mina na n'wina. Mo ni teka la. Khale ni kha ni va vona va request-ini. Oh, loyi a nga tsala ku i line ya Gezani Thomas Mzamani, Gezani Thomas Mzamani i malume wa kona, se ni sure ku ti yo khochana ku i fika yi vulavula hi mina hi mzaya. Yeah, so mo ni teka wo hetelela. Boti Rhulani. Ahe G1. Yeah, hi ya le nkambi. Mr Tshami. Ahe. Mi pfukile na? Hi pfukile ngo vona. Hi pfukile man. No lava ku vutisa loko ni vona ku na video nyana yin'wanyani loko before mi nyiketiwa award yi nga tlanga tlangiwa nyana kwala ka ti channel leti ta swin'wana swa ti-Facebook nyana swin'wana na swin'wana. No lava ta twisisa ku basisa ku hi pelapela a mi nominatiwini lahayani kumbe a mi nga nominatiwangi. Okay, no, a ni nominatiwile. Oh, mara a va nga tirhisanga vito ra Tshami Boy yani. Va tirhise rito ra Tshami Boy. Oh, No, okay. Na swi twisisa Boti Rhulani. Leswi va swi vulaka ne va lo twa ene leti nga va hlamusela a di va hlamuselangi kahle. Sweswo a swi humelelanga ka Tshami Boy, swi humeleli ka Daniel Brothers. So loyi a nga mi hlamusela i chavi ku vutisa hi yexe hi ku hi ta n'wi tiva ivi a rhuma n'wina se a nga ha mi nyiki information ya kahle. All right, Mr G1. Mara i xi basisekini a no lava ku ta twisa kahle, swi vula ku ri swi mixanini lahaya. Okay, na khensa swinene. Ku khensa mina. Ho tshame marito man'we mo hetelela ka vanhu lava va nga mi vhota, ka vanhu lava mi seketelaka, ka vanhu lava nga ku mi voneni, na le ka hinkwavo lava va swi tivaka ku ku na Tshami Boy na lava nga ta swi tiva. Ni ta ku marito ya mina yo hetelela eka lava va nga ni vhotela na lava va ni seketelaka. Ni ta ku yanani mahlweni mi ni seketela hi laha ku nga heriki. Na loko mi twa kun'wana ni pfa ni nga endliku swona mi nga chavi ku ni tsundzuxa. Ma amukela ku ta mi ta ni tsundzuxa loko mi twa ku swin'wana a ni le ku endleni swona. Ene xin'wana xo hetelela va fanele va swi tiva vanhu, music wa Tshami Boy a wu tlangiwi hi rixaka ra Vatsonga ntsena, ri tlangiwa hi tinxaka to hambanahambana ka tona. Na lava nga ni vhotela a ni vhoteliwangi hi Matsonga ntsena, i tinxaka to hambanahambana leti nga ni vhotela. Ni ta tlhela ni ngetelela hi ku khensa nsati wa mina ku va kha ni sapota hi masiku hinkwawo eka music wa Xitsonga. Ni khensile swinene nkarhi wa n'wina hi Botshami, Xikwembu a xi mi katekisi, u nga ku na lembe leri taka mi ngo va ngetisa sweswiwani va za za va mi tiva. Hi swona, khensi swinene G1. Dankie. Thank you.